Diyos ko si mama, kaaga-aga. Alas 4 pa lang, ma. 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 Ba't pa ingay? Alas 4 pa lang po. Alas 4. Matulog pa tayo, ha? Yeah. Maaga pa. Yeah. Mamaya tayo gigising. Yeah. Kasi mamaya wala pa din na Inday. Sabado baga mamaya. Ngayon. Sabado. Oh. Matulog pa tayo. Yeah. Kasi maaga pa. Ha? Yeah. Alas 4 pa lang, nag-iingay na. Antok pa. Tapos may pasok. Pang ano. Oh, tulog ka pa, malamig pati. Sarap pa matulog. Yeah. Tumot. Tulog pa tayo, madara. Yeah. Tamaga pa. Yeah. Love you. Love you. Kiss. Matulog ka pa, ha? Maaga pa, ha? Yeah. Love you, mother. Love you. Huwag maingay, ha? Yeah.